Kid a mo omuchel me ak di olengit er a Pastor Suei, me ng me mengitikai er kid el oba nglunguuch, e a uchei er a dolemolem er a program. Me a ungil tutau e olengit me a rebek el chad el mesiou er tir bo ledechor, sola e bo doruul. Edaol, edaol, edaol. Dios lolab a rokui el klisiich. Ki ngar tia er chelecha el tutau e kmal di mo oldanges e mereng a sulem. Kmal mesaul er a rebek el chad e chedam el ngar tiang el obengkel a mengeteklel Belau. Aki mle kldibel e kau ungil medengei el uase ng ngar er ngii a ikel chelebengelel a beluu er Belau el kemam a rechad a diak el sebecham el kudmokl. Ki mereng a sulem el ka di kau el tang a Dios el ulemeob er tia el eanged me a chutem. Kau ngike el Dios er sel omomeob e ng dimlak moker, me a lechub e mousbech a llomes el reng er a rekuk bebil er a chelid, me a lechub e te chad e Rubak. Aki mei er kau er chelecha el tutau e uase Rubak, a ikel usbechellel Belau, ng techa ngodech el ki bo er ngii. Aki di me dmurk er a remengeteklam e chedam. Kmal mesaul el melalem er a remengeteklam, tirka kid el ngar tia er chelecha el tutau e Rubak. Aki mei e ng mei nguu tia el meeting el odersii el eko er kau. Le kau ngike el chimong el kedidai el Dios el omebelel a eanged me a chutem. Ke dilu er kemam el uasei a rechad a subed er tir el plan e keikak a ikel tir a meruul. Ng di ng di ta el kau el Dios ngike el oltaut a moktek er a rechad. Me aki mei e obengterir a remengeteklam e uase Rubak, ke kot el mesaul er tir. Le tir tirke el diak lechiit el osiik e mengedmokl a ikel usbechellel a chad. Ng diak ki mo ngeriil er tir e chedam a ikel somam. Aki mei e uase chedam tirka tirke el ngosukemam er a usbechellam. Bo ngotikaik er tir el kirel tia el crisis. E bo lsebechem e chedam el ngosuterir el mesa ngelsuil a chelebulam a rechad er Belau. Kmal mesaul, mo mekngeltengat er tir, mo mdois a llomes el reng el oeak a krasia er kau el mo er tir. E besterir a techellir e chedam el mo kaiuereked er chim el mera el ngar er a reng el mesa a chelebulel Belau e bo lemukebkall a ngklem. Le ka di kau el tang a Dios er kemam. Kaika ongdmam, aki olengit el oba ngklem, kau el di ta el chedaol el osebelam er a cheral mo er a. Amen. Baba bo mdengokl. Kmal mesaul a Pastor, sel nglunguuch. Kede kmal ousbech er ngii el bo domuchel er tia el program er kid e chelecha el taem e me e kulengit er a President er a Remengesau me le bal bo el kot el mo mengedecheduch, mo welcome er kid e mo meskid a sel cheldechedechal. President. Ungil tutau el mo er a rebek el chad el mlo sebeched el mei er chelecha el tutau. A kot e ak mlo sus er a Ibedul me a Reklai, me tirka el rubekul Belau. E sola e kede mereng a sulir el mlo sebechir el kongei el initiate er tia el okedongel tia el tokubets el meeting er a leadership er a beluu er a Belau el me kldibel er chelecha el sils. Dirrek el mereng a sulel a Senate President, me a rebek el senators, a Speaker, me a House of Delegates, me a rebek el delegates, el dirrek el kilengei me kede initiate er tia el tokubets el emergency meeting er chelecha el sils. Mereng a sulir a governors el ngar tiang, dibus a chairman, e ng di ngii kid a vice chairman er a Governors Association, Governor Terry Shmull, el ngar tiang me a rebebil er a governors, me a sel chad er a speakers organization er a bek el state, el dirrek el mlo sebechir el me teloi er kid, ngka kid a Speaker Eyos Rudimch er a Koror State el omtechei er tir el ngar tiang. A meeting er kid er chelecha el sils a kmal kureng a sulir a rechad er a NEC, National Emergency Committee, me aike el agencies el involve er tia el ureor. E kede mo olengit er tir er chelecha el tutau me te mo dirrek el ngosukid el mesa a teletelel a ureor me a lechub e ng sel reality er a ureor el kid a chelebangel er ngii er chelecha el sils. Di sel kmal dmeu a rengud e moktek er kid a uaseng kede mereng a suled el mlei as community leaders. E tia diak el ketengel el kerrior el bo lechebangel er ngii a beluu er a Belau. Kede mla iubek a bebil er a kerrior me a terechebesul a delengchokl. E ng di sel mlo sebeched el uchul me kede oiubek a ikeikid el emergencies, a tia ikid el rengud a rechad er a Belau el sebeched el unite ourselves, sebeched el oba a kltarreng, sebeched el odak a kakerous el uldasu, sebeched el mesisiich a rengud el mo dmak e cherrungel el beluu el oiubek aika el chelebangeled. Me ng ngar er ngii a tekinged el chad er a Belau el uase ng tekoi el beluu. Kede oba tekoi el beluu e me kldibel er chelechang el moktek er kid a diak de uase kede ngerchelel techang. A lechub e ng kmal kirel ngerchelel techang. Sel dorengit er ngii a uase ng kede bek el chad el melechesuar el uase a delia chimad er tiei me tiei e ng mo kebekakl a ureor. A delcha uldesued er tiei me tiei e ng dirrek el sobecheklid er a ureor el dechelebangel er ngii. Sei a moktek er tia el tekoi el beluu el dechelebangel er ngii. Me ng kulengit e Ibedul, kau me a Reklai me tirka el rubekul Belau e di kdu ikal sesei a uriul e bo lsebeched el rongesii sel report. Di a kot e ng kmal soak el meketeklii el uaseng ng mlo ultuil er a recommendation me a lechub e ng tekingir a National Emergency Committee. E ng ua dolengit er chelechang er a rebek el chad el kirel a lmuut el extension er tia el declaration er a state of emergency. Se er a lekot el mekedmokl tia el emergency, e ng uleakl sel klisiich el uasei a President a declare er ngii, e a Olbiil er a Kelulau a mo kldibel, e kede kongei er ngii el diak bo lekemanget er a 10 el klebesei. A lsekum ng mo necessary, me a lechub e ng ngar er ngii a ultutelel e ng ngalak er a 10 el klebesei, e ng kmal kirel Olbiil el bo meskid sel kengei. Me a kot el 10 el klebesei a milengakl a kengei er ngii er a Olbiil e ng mlo merek, e kede mlo er a ongeru el 10 el klebesei el dirrek el mlo sebechel a Olbiil er a Kelulau el kongei er ngii, me ng se er a kot el ureor e ngii a ua blal rekil a 20 el klebesei. Me a lechub e ng rekil sel kot el extension. E a ongtid er chelechang a uase bo lsebeched el lmuut el kongei a ikel ta er a extension, ulekum kede kongei er ngii ng ua bo lecherrungel el 3 el klebesei me a lechub e ng ta el buil. Ng di kede mla subechir a 20 el klebesei. Ng diak el beot a declaration er a emergency, le ng ngar er ngii a mera el ikel ua el kirel el oberaod el telengtengil a delengchokl me a siungel a delengchokl, a tekoi er a ukeruul, me a tekoi er a skuul, me a tekoi er a kerruul, el kirel el domelechesiu me a lechub e kede mesa er a beluu, e ngii a mo sebeched el trigger me a lechub e kede melemolem el olengit er a emergency. Me ng tia el uldasu a soak el di mo meketeklii el uaseng ng diak el uldesuel a di government me a lechub e tia el NEC. A NEC a dodengei el uaseng ng ngar er ngii a rumtechei er a national government, ng ngar er ngii a rumtechei state government, ng ngar er ngii a rumtechei siobai, ng ngar er ngii a rumtechei non-profit, NGOs, non-government organizations. Me ng ua el cherrengelel a recommendation er a rebek el chad, e sei kid a president me a lechub e ng executive branch a mo oltuil er aika el uldasu er a beluu er a private sector me a government sector e kede mo oltobed er tia el request for extension. Sel mle kot el ker el dulleker er ngii el uaseng ngera uchul, ngera kede mo, ngera uchul me kede ask er a extension. Sei kid a moktek er kid e kede ngar tiang, me di bo kdu sesei, le kdirrek el milengetiit er a NEC el uaseng ngera uchul me kede kom olengit me dolemolem er tia el state declaration er a emergency. Me a kot e ng bleketakl el uaseng dirkak bo el enough, dirkak bo el klou a chull el ruebet er a beluu er a Belau el sebechel el mekekii a Ngirimel, me a lechub e mekekii a Ngerikiil, el mo sebechir a rechad el tuobed er a teletael el de ngar er ngii el kid a di ngar er a water hours. Me tia diak el kngtil a ngii di el techang a kulengit el uase a chull sel lemei e ng mo uchul e ng mo blekek a Ngerimel me a Ngerikiil. Ng di chelecha el taem e ng kede mo mes a bebil er a siasing el meketeklii el uase ng dirkak bo lsebeched el tuobed er a water hours. Dirrek el bleketakl a recommendation er tir el uase ng a water hours er chelechang a di ua bla bo el ta er a ta el sils. Ng mla mo diak el eru el taem er a ta el sils el ngar er a mong e ng mle tutau me a kebesengei. Chelechang a water hours a ua el eru el district me a lechub e kede mingii el mo teblong. Tirke el kuk ngar er a water hours er a tutau a diak lorael a lemir er a kebesengei. E tirke el kuk me ngar er a diak lorael a, diak el ngar er a ralm er a tutau a kuk mo ngar er a water hours er a kebesengei. Me ng ua el de ngar er a districting, e ng di kede melemolem el dirkak el sebeched el tuobed er a water hours. Sel kmal ua kora mo lmuut el mo mekberedii, me a lechub e ng lmuut el kmal mo dobedebokl. Aika el water hours a diak el rokui el chad a sebechir el ngar er a eua el sikang, me a lechub e ng eim el sikang. Ng ngar er ngii aike el ngar er a bab el areas er a chelsel a Irrai me a beluu er a Oreor, el te meoud el mo soiseb er a water hours, me ng ua di el kedeb a temir. E dirrek el ngar er ngii aike el bebil er a basio el melemolem el diak el ngar er a ralm. Me sel lebo el uaisei kid, a lak el ngar er ngii a kuk tokubets el delivery er a ralm el ousbech a torak, me a lechub e ng olidiuul, e ng diak el sebechir el kmal mir. A rechad er a health a dirrek el melemolem el recommend el uaseng chelecha el ngesonges a ralm me a quality er a ralm, e ng dirrek el kede face er a tekoi er a epidemic, tekoi er a rakt, e sola me te merael a program er tir, e ng di te dirrek el mesisiich el uase bo lsebeched el melemolem el ngar er tia kid el kora emergency, me a rechad a bo leklekar er a teletelel a ukeruul me a rakt. A tekoi er a tourist me a business operations a dirrek el ua el bleketakl a tekingir el mer kid el uaseng mesingd er aika el mekekerei el siobai a kmal dirkak a rolel a ungil ralm el mo er tir me te kmal ousbech a melemolem el delivery er a ralm el mo uchul a reokiak er tir me a lechub a siobai er tir a sebechel el oltekau er tirka el okiak el mei. Me ng aike kid el small business companies, tirke kid er chelechang a kuk domes er a cherrengelel a tekoi er a kerruul me a tekoi er a siobai, e they need help the most, e continue el kmal ousbech a ngeso er a delivery er a ralm. Dirrek el NEC a recommend el uaseng kede mle ngar er ngii a klekedall er a equipment me a supplies el dolemolem el ousbech er a bek el sils el ua el kired el ousbech er tia el kuk tekoi er a bkais el mrungel e mo sebeched el mereched el order, kede mereched el ngmai, e ngar er ngii a siok er a chelsel Belau me a dirrek el chiol er a ikrel Belau. Dirrek el omeklatk er kid a NEC el uase chelecha el sils e ng ngar er ngii a ikel dedu el uase ng donor countries. A ikel beluu el sebechir el omeskid a ngeso er a ralm me a ikel dedu el uase ng reverse osmosis, ROs, me a lechub e ng desalination, me a lechub e ng mesil er a dengki, me a lechub e ng bomb er a ralm, me a lechub e ng filters, me a lechub e ng di ilumel er a ralm. Aike kid el donor countries a melemolem el brik merael a cheldecheduch el uase kede mekerang e mo sebeched el ngosuir a beluu er a Belau. E a uchul me te olengeseu er a beluu er a Belau, ng tia kid el declaration er a emergency. Me a de tobed er tia el declaration e ng ua de chitechetur sel techall er kid me a lechub e ng sel cheldecheduch el dirk melemolem el ngar er ngii. Aika diak di el dulu uase ng overnight e ng mekedmokl el tekoi. El melmuut er chelecha el sils e ng ngar er ngii a beches el beluu, me a beches el agencies, me a beches el organizations, el ua el bla bo lolechesuar tia el kerior me a chelebuul de ngar er ngii, me te melekoi el mer Belau el uase, "How can we help you?" Sel lemei e kede kuk mesterir sel assessment report, e tir a dirrek el kuk omes a teletelel a ngeso el ikel sebechir el odars el mei. Ng di it takes time, diak el sebechel di ta el Sunday, diak di leru el Sunday, me a diak el dirrek el di el edei el Sunday. E tiang a dirrek el dengebetid er tia el declaration, e ng ua el kora mo oitechetur sel uasei aika orechudel el ngeso. Me a lechub e ng kora mo kedekakl a rengrir a rechad el uasei a, e ng diak dolengeseu er a Belau, e ng dikea el sal kmal kora tituokl a teletelir. Me sei kid el umbrella el ua el kora dolengit er ngii a dirrek el soad el meketeklii el uaseng ng kmal klou a lengesuir er a beluu er a Belau er aike el ngeso el ngar er a outside el mei. Kid a di medengei el bek el chad el uasei a uchul me ng soad el melisiich er a delongeled er a donor countries me a Belau. Ng diak a ududed er chelecha el taem el mo siungii tia el tekoi el di olab a ududed e merekong. As much as we want to help ourselves, ng di kede dirrek el realize er a capacity er kid, e realize er a limitations er kid, e dirrek el melechesuar el uaseng ng diak di el kid el ta el beluu er a beluulechad a ousbech a ngeso me sel bo lengai, sel bo er ngii a terebesel a beluu. Me a beluulechad a kldmokl el offer a ua aika kid el ngeso. Me ng sel bo el uaisei kid e a declaration er a emergency a klou a rellii el kirel ua tia kid el cheldecheduch er a delongelel Belau me a ikrel Belau. Ak di mo dulii a chimo el example, a Matson Company el diall el olengemai a klalo el mei er a Belau, a ua el because e ng tia kid el emergency, e ng sebechir el otak a betok el container er a ralm me a klekedall el di mei el di tada. Le kid el ngar er a eungel a emergency. Sel de mengubet er a emergency, e ng te kuk mla kirir el charge er kid el ng diak a ungil reason er tir e di lomeskid a klalo el di tada. A dirrek el lolekoi er ngii a NEC a uase te mla put together a ua el collaboration me a lechub e ng team me a lechub e ng cooperation er a diak di el klou el amt. Kede mereng a sulir a ikal state governments el tir a dirrek el mla odars a torak er tir me a equipment er tir me a rechederir. E dirrek el mereng a sulel a ikal private sector. Ngar er ngii a kombalii el dirrek el mla odars a torak er tir me a rechederir me a equipment er tir. E kede mo dmak el bek el chad e ng ua el government me a state government me a private sector me a rua Red Cross me a rua ikel bebil er a ngeso er a dersta el chad el mei, e ng ua bla lemekedmokl a kora team me a lechub e ng chelechad el ngar tia el omerusel a ralm. E tia kmal klou a ultutelel e ng a uchelel e ng kora chad me a omerusel a lemel me a PPUC me ng oba chimo el klou el torak er tir. Me ng dimlak el soad el rullii a duplication er a ureor. Diak el soad a kuk ta er a hang el soad a kora mlo ngeltengat e a bebil er a hang el lak a ngera el mo er tir. Me ng bai mla mekedmokl a kora cherrengelel a uldekial a ureor el sebeched el omes el uasei a lsekum ng kau a ngar er ngii a klou el torak er kau, e kuk bo er a ikakid el area el sebechel a klou el torak el mong. Lsekum ng kuk kekerei e mlai el ibiok er a delongelel a hang, e kuk dousbech er tia el resource er kau el bla mo dersii el mei. Sei kid a ua el kora mla mo ngar er ngii el merael, e ng di a point a uasei a rechad a kmal dirk tituokl a delengcheklir. Dirk klou a chelebuul er a rechad er a diak di el siobai a redersta el chad. Tirke el kmal dirk ousbech a ngeso, of course, a remechuodel, me a remechitechut, a reconfined, me a resmecher, e a partnership er a ua a Red Cross a melemolem el ua el kora chimad e kuk kmal di concentrate er a omerusel a ralm, especially aike el ilumel el ralm el mo er a ua tirke kid el citizens who need special attention. Sel ta er a dirrek el kmal dolengit me dolechesuar, e ng melekoi er ngii a NEC, e a kot ak mereng a sulir a rechad er a National Emergency Committee. Ibedul, kau me a Reklai, kede dirrek el kulengit me bo dolechesuar a urerir tirka el chad el bek el sils el oureor el mo osoi. Ua a kesus e te ulureor el mo sueleb a klebesei a rechad er a PPUC me ak medengelterir el diak a weekend er tir me a diak a fodorir. A rebek el chad er chelechang a ua el ngar er a mode er a uasei ng tekoi el beluu e ng ngar er ngii a emergency part er ngii, me ng diak di de kerekikl er a uasei ngak a di oureor er a 7:30 to 4:30 e merekong. A rechad er chelechang a ua el kora mla dolmii er a uldesuir a uasei Ak mo er a ikel skuul er bab el sebechek, le ngelakl er a ikel chimam a deng, ngerchelek me a urerek, le ngak el kirek el part er a solution. Sei kid a dolengit er ngii er tia el declaration el uasei lolemolem el ngar er ngii a sense of urgency. Lolemolem el ngar er ngii a sense of emergency. Lolemolem el ngar er ngii er a bderir a rechad er a beluu a se ak kirek el melemolem el mengereomel er a ralm. Me lolemolem el ngar er a uldesuir tirka el deliver a ralm el uasei tia dirk metacherbesul el ureor me ng kirek el rullii a ngerchelek. E diak el belkul a se ng weekend me ng ngar er ngii a chelsang, me ak mo er a chelsang e choitii tia el tekoi. Kirel 7 days a week, 24 hours a day. E sei kid a dirkak bo lsebeched el ngubetii le a rechad a dirk suffer, a rechad a dirk tituokel. A ulebongel e ak di mo omereng a sulir a rebek el chad. Ng diak a ta el ta er kid el ngar tiang el soad a bo el tituokel me a lechub e lolemolem el metacherbesul a ta el chad. Dirrek el a betok er kid a uasei ngera plan, ngera kede mo dmokl er ngii e tuobed er tia el ngar er ngii. Ak di mo diak el soak el mo er a long term plan, le klukuk e a kuk temek el mei er a Olbiil er a Kelulau e deliver a State of the Republic Address, me sei kid a ungil taem el bo kpresent er a plan el mei er a Olbiil, le ng ngar er ngii a plan. A di sel bai soak el osmerii e olengit er kid a uaseng, please, a rechad er a Belau a kmal dirk still hurting. Dirkak bo lsebeched el kora kongei el uasei a rebek el chad a mla mo duoseb. Kmal dirk ngar er ngii a rengelel a delengchokl, kmal dirk ngar er ngii a chetituokl el teletelel a delengchokl. E a ngerachel a kmal sebeched el ketut kemad el uasei ngerchelem, ngerchelem, ngerchelem. Ng di sel kmal kulengit er ngii a uasei, kom meskak a blame er a ngelsengesel a ureor, ng di responsibility sel ngerachel a kmal ousbech el uasei kede mekerang e mo dmak as a community e mera el kudmeklii tiang. Le ikel mla mo merek el chelebengelel a beluu er a Belau a di mle ta el uchul e kede oiubek, tia kid el rengud a rechad er a Belau el uasei ng tekoi el beluu. Kede mo mechei e rokui el tekoi er a blid me a di ngodech el tekoi el tekoi er a mengiseksikt er kid el kirel, e kmal di mo chemaol el uasei ng mekerang e a tang me a ta el chad er a Belau, mekerang a beluad er a Belau a mo oduoseb e ng oreakl e tuobed er tia el dechelebangel er ngii el tekoi. Sei kid a ongtik, e kom kmal mesaul. Mesaul a President er sel ikel cheldechedechal. E lak ng techelled el mo rongesii a report er a NEC el bo lebeskid a Minister Obichang. E a uriul er sei e kede mo rongesii a CEO er a PPUC, a Kionix, el dirrek el mo meskid a report. Ibedul, ng kmal ungil el tutau el eko er kau me a Reklai me a rebek el chad el mlo sebechir el bek el kldibel er chelecha el tutau. Ak dirrek el medengei el uasei ng ngar er ngii a techellir a rechad er Belau el orrenges er tia el tekoi el ngii a mo meduch er tia el ongdibel er chelecha el sils er a leadership er a beluu er Belau. Me kulengit el sebechel e mues aika el siasing el ngar er a rebai er kemiu. E ak melebedebek el uasei a uchei er a ki bo momuchel el omeskid a ikel kora telkib el komakai el omesodel me a lechub e ng ikel mle kerebil e olecholt er a position er a NEC er a chelsel sel recommendation er ngii me a lechub e ng ongtil el mo er a president me a leadership er a beluu er Belau el continue er tia el state of emergency. Tia el momes er ngii er chelechang a dam er a Ngerimel. Sei kid el kelel a bal a olecholt er sel uai a le ngii a normal me a lechub e ng sel teletael kid a remurt er a chelsel sel a dam er a Ngeri, sel sebechel a kot el klou el ralm el otekur a dam er a Ngerimel el service er a beluu er Belau. Omomes er ngii a lsekum ng telkib el cheroid, e ng 23 feet, ng 23 sak, 23 feet, e ngii a mochu olsesiseb me a lechub e ng chengelakl er a sel dam el mo er eou. Chelecha el taem, o, komeng, aika el siasing a milengar er se er a kot el ureor, Ideliseb. Chelecha el taem e a ralm el ngar er a chelsel a dam er a Ngerimel a ultuil er a ikel kuk measurement er sel dam, e ng ochotii el, se ng ochotii el uase a level er a ralm er chelechang a di 9 el sak, di 9 feet. Aike el mulemes el siasing er uchei, aike ikel chelsel a dam er a Hutsul el taem e ng ngar er a, kede omekedong el uase ng berteklel a dam. E chelechang me ng mla me chemolt el kemam a rechad er a chei a omes el ua el teletelel a uliull er a chelsel a taoch me a lechub e ng ikrel a kerker, sel lemedirt a eou. Me debo er a chimo er a water source, aika di teblo el water source, e sel chimong a ralm er a Ngerikiil. Aike kid a sel kelel a bal a olecholt aike el olkael el mla mekedmokl er a rechad er a PPUC me ng lluches, aike kmo kede mong e ng lluches a ildisel a feet. Sel dedu el uaseng sel ungil taem. E sei kid el kelel a bal a olecholt er sel dolech el uaseng 11 feet. 11 feet. Sel mo mes er ngii el kora tatemono el ngar sei, se sel domekedong er ngii el uaseng intake er sel ralm me a lechub e ng omoachel er a Ngerikiil. Se er a kot el ureor a Ideliseb, e sei kid a klungel a ralm el ngar er a Ngerikiil. Ng di ta el sak, ng di 1 foot. E me kulengit er a Meilin me le continue el otobed a ikel bebil er a picture e dues e melekoi a udolemolem er a cheldecheduch. Sel domes er ngii er chelechang a ikel well. Se ngar er a Ngerikiil, e sei a dousbech er ngii er chelecha el omecheluch er sel intake er a Ngerikiil e ng oldurokl er a Ngerikiil e ng oldurokl er a ralm el mei er a Ngeruluobel, el mei er a bii e tuobed el mo er a rebek el chad. Se a rechad er a PPUC a uluuchais er kid el uaseng te milkereklii me ng merael, e mlo er ngii a fluctuation er a dengki me ng mildul a bomb. Me ng mla sebeched el lmuut el nguu a chimo er a bomb el nguu el oliang. Aike kulekoi el ngar er ngii a ungil el omesodel el kirel a tia el ongtimam el mo er a president me a leadership el ki muldersii. Aika kid a ikel beluu er a chelsel Oreor me a Irrai, me a ikel basio el mlo sebeched el otaut a ikel domekedong el uasei ng water bladder filling stations. Aika omomes e ng ngar er ngii a ikel ngar er a topside me a tkul a rael, ng ikel green el chiremono el ngar sei, el dolemolem el omekeek, e ng mo sebechir a rechad er a ikel tonari me a bedengii di el chad er a beluu el mo sebechir el mo melai a lmil er tir. Aika kid a teletelel a ikel filling stations el okiu a ikel water bladder el bla el donate a kabelment er a Siabal el okiu a JICA e mei er kid a rechad er a Belau. Aikang a mle 20, ng mla mo taut el rokui, e a chimo er ngii a mlo er a PCC. Ultuil er a ongit er a merredelel a Kaleis, a Doctor Tellei, e ng mlong el mo olengeseu er sel kuk domekedong er ngii el uasei ng daycare center el ngar er a PCC. Se uong a kldmokl el blai el omecheliu e mesiou e olengeseu er a rechad el sebechir el ngoititir a remekekerei el ngelekir el mong, me te ngar er a ungil el ulekerreu, e ng mo sebechir el remuul a kuk urrelir er a kabelment me a lechub e ng di bebil er a ngerachel er a buai. Tiang a home delivery, e tiang a lolemolem a ikel partnership er kid er a private me a state government, a ua state er a beluu er Oreor, me a Red Cross, el mla team up tir me a rechad er a CB, a kiad team, el urerel a Red Cross me a rechad er a kiad team a kmal di mengedmokl er tir el deliver e high touch a ralm el mo er tirke el domekedong er tir el uase te homebound el citizen er a beluu er a Belau, me a lechub e ng tirke el kot el ousbech a ngeso, te mechitechut, me te cherebesrir, el diak el sebechir el tuobed el mo ngmai a ralm er aika el bla el filling station el bla dekedmokl, me a lechub e te mo uker a ralm er aika el meklou el torakes el di bo el park er a tkul a rael el orous a ralm. Aikang a uchul a ki olisech a condition er aike el water source er kid er a Ngerimel me a Ngerikiil, aike di teblong. Me a ureor er a omerusel a ralm, me a rationing me a lechub e ng schedule me a ioter a omerusel a ralm el okiu a baeb el mo er a bek el obliil a dirk deseluk er a chelsel er chelecha el taem. E melemolem el seluk er a chelsel el di merekmo sel does a improvement me a lechub e ng betok el ralm el okiu a klou el chull el mo mekeek aike el source er kid er a Ngerimel me a Ngerikiil. E ngii a mo sebeched el uasei aika kid el service a kuk sebeched el mei el mo ngull e mengiil er a kuk kerior er a ngar medad el klebesei a lsekum ng kuk mechar er ngii. Ibedul, kau me a Reklai me a rebek el chad, sel ongit er a ongeru el techall me er a extension er a state of emergency el kildmeklii a NEC e odersii el mo er a president me ng uldersii el mo er a leadership er a beluu er a Belau a mle ultuil er a klou el klaumerang er a rechedal a National Emergency Committee er se er a kot el de declare er tia el state of emergency el me lmuut er chelechang. E dirk melemolem. Dirk melemolem a klaumerang er a remember er a NEC el uasei ng dirkak doliubek me a lechub e ng dirkak dotobed er a ringel er a chelebulel a ralm el kid el rokui el chad er a Belau a ngar er a chelsel e mengared er ngii er a bek el sils. Kede kired el kerekikl er a osebecheklel a klengar er a ta me a ta el chad er a beluu er a Belau, sei a ki multuil er ngii. A ngeso el kid a melemolem el oltobed el mesebechakl e olengeseu er a rechad er a beluu el mesiou a delengcheklir me a rechad er a state government me a siobai a dirk ki mo oumera el uase ng dirk klou a belkul. Ng dirk kired el mengedmokl er ngii. A chelebulel a ralm a diak di le ngar er a omesiungel a klengar me a omengedmeklel a kau me ngak me a rokui el chad er a Belau. A domes er ngii e ng ngar er ngii a klou el bo lekangkeiste er ngii me a lechub e ng dirrek el mo obulii, ng choitechetur a keizai er a beluu er a Belau. Le ta er a kot el klou a usbechel el tekoi me a lechub e ng teletael el debo bo el mesiou er a rechad el melding er a beluu er a Belau el domekedong er tir el uase te kangkodang, te tourist, el tir a omecheluch er sel kot el klou el osisebelel a udoud er a beluu er a Belau, a ralm. A ralm a lousbech er ngii a hotel el mesiou er tirka el chad. A ralm a lousbech er ngii a retour guide el mesiou er tirka el chad. Tirka el chad a diak el sebechir el mei er a beluu er a Belau e di lsiungel er a omelecholb me a omengedmeklel a bedengir, e dedu er tir el uase ng ngar er ngii a ngelsonges er a ralm me lak lolim a ralm er a ikel temir el ngar er a Belau el lmuut el el merael el mo kairirei. A melemolem el omesiungel a beluu er a Belau me a rechad er a Belau a diak el kired el ongengetii er sel ngar er ngii er chelecha el taem. If anything else, e ng kired el improve er ngii el lmuut el mo ungil. A uchul a kulecholt a ikel siasing a soak a telkib el bo el, ng soak el telkib el omeketakl er a tekoi el uasei a omerusel a ralm, a distribution er a ralm. Alta kede mla msa improvement er ngii. Di sel dolai a ralm er ngii el oba el merous er ngii, a momes a siasing er ngii er chelecha el taem. Me ng ak telkib el bekikl, a NEC telkib el bekikl. A lsekum kede omes er a improvement er a omerusel a ralm, e omdasu el uase kede mla mo telkib el kebekakl me a lechub e kede ungiang er a chelebuul el dengar er a chelsel. Le end er a day, e tia el dechelebangel er ngii, sei a dultuil er ngii el rokui el chad. Aike el beluu el ngii a chelecha el taem e te ngar er a water rationing me a lechub e ng ngar er ngii a schedule er a omelai el ralm me a ngar er ngii a beluu er a Ruangerchelong, me a beluu er a Ngaraard, a beluu er a Ngatpang, a beluu er a Imeliik, a beluu er a Oreor me a Irrai. E aike el beluu er a Babeldaob me aika el outlying state a lolemolem a eanged el uaisei. E kede rokui el mo soiseb er a el mo dechelel aika el beluu el ngar er ngii a water rationing er ngii er chelecha el taem. Le di chimo el source el mei a ngar er bab el mei er eou. Ng diak a ngodech el ngar er a kmo ng ker el mei e omekeek aika el dam me a omoachel me a reservoir el kid a ultuil er a omeliul a ralm er ngii. Aike el NEC a kuk mlo sebechel el mes. El ngii a ua blo lsiseb er a chelebuul me a lechub e te ngar er a chelsel a ring er chelecha el taem. E ousbech er a sel mesil el silodii a president el mla mo dmak a government me a PPUC me a private sector me a state government e chudelii. E ng olengeseu el deliver me a lechub e ng merous aika el ralm el mo er a obliil. A beluu er a Ngerchelong er a aike el obliil, aike 18 ta er a ngkleai el obliil el ngar er a delongelel a Mengellang me a Ollei. Aike el blai a diak el connect me a lechub e ng hook up el mo er sel water system er a state er a beluu er a Ngerchelong. Te kuk mle choose el sorir el outank e melai er a chemad el ralm er a el ngar er a eanged el mei. Aikei a sel mesil el losaod er ngii a president a mla mo mecheluch aike el blai. A request a mnei me aki mlo fill up aike el tank. Ng di kede telkib el duoseb el de fill up e ng sebechel ngar er a erung e de klebesei, ng eua klebesei, e kid a kuk lmuut el mo replenish aike el tank. A beluu er a Imeliik er sel area er a Tebadel, ng dirrek el ngar er ngii a mo ngar er a 10 el blai. A delivery er a ralm el mo er tir, me a distribution er a ralm el mo er tir a every day. A beluu er a Techobei a mle ongterir, e mlo ungil e ng mirechel a temel a patrol boat er sel kuk temel el mo tuobed el mo survey, me a lechub e ng mengkar. Me ng ngilasech a cases of water, le ongterir a uase a lorael, merael a omelim el ralm el mo ongesonges. Me aki depend er a omelim el mengur el ua lolengeseu er a ngelsengesel a ralm me aki ousbech a ralm el mo sebechir el melim a rechad. Aike mirrael. E kid a klekar el uaseng ng oingerang e ngii a lmuut el me osisiu el ongit. A lsekum ng diak el improve a chull er a beluu er a Belau. A beluu er a Ngermid, a beluu er a Ngerias, a Ngerkesoaol, Ngerchemai, Iebukel, Ngerbeched, Medalaii, Ngemelachel, me a Meyuns er a chelsel a beluu er Oreor, me a Kasebelau, me a Ielech, me a Ordomel er a chelsel a beluu er a Irrai. Ng ngar er ngii a basio er a ikel beluu el kulemasech. El sel lorael a ralm e ng diak lengar a. Te ngmai a sesei me a lechub e ng meringel er tir a ngmai a ralm. Aikei a dirk require a ongetel a ralm me a omesiungel a ralm er a bek el sils. Te dirk ngar er a chelsel tiang. Sel kumasech er a beluu er a Ngermid me a ikel beluu er a Oreor el tilung, e ng diak kulekoi a cherrengelel a ikel hamlet er a Oreor. Ak di melekoi a ikel critical basio er a ikel hamlet. E a blai el dosaod a chengelakl er a 2,300. Aike di sel a blai el dosaod. Alii, tia diak el cherrengelel a ikel blai er a ikel hamlet, me a lechub e ng cherrengelel a blai er a chelsel a beluu er a Oreor. Kede mesaod a ikel blai el ngar er a rua Sakurakai. Kede mesaod a ikel blai el ngar er a rua Matulout e merael el mei er a Medalaii sel lomekedong er ngii el uaseng Medalub. Kede mesaod a ikel blai el ngar er a rua Sireib el metengel el mei er a ikel blai el ngar er a bita er a rua Sireib. Kede mesaod a ikel blai el remurt er sel bengedel a ngesachel er a Semiich. Aikei a dirk, aikei kid a di sel a blai. Me ng di kid el mo medengei el uasei, a ildisir a rechad el dosiou er ngii ng ko el ua ngera ildisir a chad. E tiang a di fraction er sel total population er a beluu er a Oreor. Aike el kulemasech er a Irrai er a Kesebelau me a Ielech me a Ordomel, ng diak a uase te ngar er ngii a resebechir el ngmai me a ngar er ngii a resebechir el diak. Te melemolem el ousbech aika el delivery er a PPUC me tirke el private partners er kid me a state government, te melemolem el ultuil er tirkei. Aika el bladel a mla mo er sei. Ng di ikang a di ta el telael el karong. Ng di 1,000 gallon a capacity er ngii. E kam imagine a omua chimo er aika el nguu el mo mekedecherur er a Kesebelau. A klukeel a delengchokl el ngar er sei. Telkib el meringel er kid a mo oumera el uase ng sebechel el service er a di meet er sel basic needs er a sebechel a ralm er a ikel bek el household. Tirke el kmal ousbech a ngeso er a delongeled, tirke el mechitechut, tirke el diak el sebechir el telkib el ngoriakl el ua kid a remesisiich el chad el mo er a ikel basio el dedelibel a ralm er ngii. Se er a domuchel e ng di chelsel a beluu er a Irrai me a Oreor e mla er ngii a chengelakl er a 200 el blai. E aikang a milengai el ultuil er tirke el chad el di hutsul operation er a government e kede provide a service el mo er tir. Sel bo dongedecheduch er a cherrengelel a Babeldaob el uldimukl er Oreor me a Irrai me aike el bebil er a beluu, e kede mla mo mengedecheduch er a chengelakl er a 300 el chad. Sel service el ksilodir a kot el uchul el ongedmokl er ngii a Red Cross me a Kiad team, sei a bla de dedicate er ngii el service el mo er tirka kid el chad. Aike el public school me a rua Head Start me sel daycare center el ngar er a PCC a require a delivery er a ralm er a bek el sils. Ng dirk require, e melemolem el require. Aike el private school, el a sebechir el telkib el mesiou er tir. Ng di lorael a chelebuul el mong, e a rebek el chad a me doiderekl er tia el bilas el bla lebo el ngar er a chelsel aika el public school me a Head Start. Aike el community health center, aike el branch er a klou el hospital er kid el ngar er a rua Irrai me Oreor me Ngerchelong me kid a ousbech a ralm. Te ousbech a delivery er a ralm. A beluu er a Belau a chelsel a Irrai me Oreor a ngar er ngii a okoua me a kleim el hotel el ngar er a chelsel. Kede mla mo deliver a ralm er a bebil er a ikel mekekerei el hotel me a ta er a meklou el hotel, mla me lengit a ralm er kid. A soak el lmuut el meketeklii sel bla el mention er ngii a president el uasei a ikel ngeso el ngar er a ikrel Belau el mei, el kid a dirrek el kmal ultuil. A chelebuled a ultuil er a klisichel a ikel ngeso. Aike melemolem a cheldecheduch el merael er ngii. E dirrek el kid el rokui el betok er kid el ngar er a chelsel tiang a medengei el uasei sel teletelel a ngeso me a lechub e ng deruchellel aika el chelechad me a beluu e te mo oltobed a ngeso, me a lechub e te melebodeb er a berraod er a ngeso me a rechedel a ngeso el mei, a ultuil er sel tekinged el mo er tir el uasei kemam a ngar er a chelsel a state of emergency er chelecha el taem. Le kid a rokui el medengei el uasei ng diak di el hutsu el taem e a rebek el beluu me a resechelid el chad el kombalii me a beluu a mo prioritize e oltobed a ngeso el mer kid. Ak kmal nguu tia el techall e kmal mereng a sulel a leadership. Mereng a sulem e Ibedul, kau me a Reklai, a president, me a president er a Senate, me a speaker er a House, speaker er a Oreor a ngar tiang, me a omtechei er a governors, me kemiu a leadership er a beluu er a Belau me a rechad er a beluu er a klou el reng el me lmuut er chelecha el taem. Me a ungil klaingeseu er a delongeled me a uchul e kede mla mo mesa improvement er a omerusel a ralm. Ng di kmal olengit er kemiu el uasei a NEC, e tirka kid a rechedal ngar tiang. Aki oumera er a chimo el tekoi el uasei a NEC a kirel melechesuar me a lechub e ng feel er a temperature er a beluu. A NEC kirel remurt el ngar er a osisiu el dauch er a miak er a beluu. Le lsekum a NEC mo cheroid, me a lechub e ng mo diak el feel er sei kid el ngar er a beluu el mei, e a omesiou a metemall. A rechad er a Belau a ultuil er a ungil el omesiou me a ungil kltarreng, me ak kmal olengit er kid el rokui e de luut e lodotak a rengud e bo dobabudech me a ta el tekoi me a omeruul e dolemolem el mesiou er a rechad er a Belau el ngar er a chelsel tia el ringel el mo lmuut er sel taem e el bo dedak el rokui e uase kede mla tuobed, kede mla liubek er a chelsel a ringel er a ngelseksel a ralm. Kom kmal mesaul er a techall. Kmal mesaul a Vice Chairman er a NEC. E di bo ak milekoi el kmo uase kede mo rongesii a CEO er a PPUC. Engdi bai mei me de bai de open er a ulaol el mo er a questions and answer. Le kumerang el kmo a bebil er a ikel ker el mo medung a ikei a Mister Isechal a mer tia el mo nger el dirrek. E me ng diak me de go ahead e ngar er ngii a ikel cordless el mic. E ngka kid a kim me a olekeriil el mo olab el merael. E di nguu a tia el taem er chelecha el nguu el mesa president me bo kora facilitate er tia kid el questions and answer er chelecha el taem. Kmal mesaul e MC, sel kmal mesaul a leaders me a rubekul Belau me a rebek el chad el ngar tia er chelechang. Kede ngar tia er chelechang e kede mesaod er tia el tekoi er a SOE. E sel Ibedul, ngak a mle start el omes er tia el problem er se er a kulemuchel er se er a Youth Day, March 15. Kulemuchel er sei kid el speaker el melai a video er a Ngerimel me a Ngerikiil. Ak mo kom oker er ngak, se el otobed aika el video kom omes el rokui el uase ng ua ngerang. Sel Ngerikiil speaker. Kede omes er tia el bla report er ngii a chairman el 1 foot. Sel lebkerokl aike el tulbomb e se di remurt el mei er a 6 inches. Aki monitor er ngii me aki dechor e omes er ngii. Me te msa er a off er a chimo er a bomb e president er a Senate. E mera e chimong me mekekokil el merael e lak e ng medul aika el bembed. Le ng diak a ralm. Sel ngar er a Ngerimel. Sel kim kot el mo er a Ngerimel er a March 15, e ng about 6 feet. E Ibedul, aki video er ngii ngar er a 6 feet. Di me kuchais er kid el rokui. Sel 6 feet a diak el kired el omechur er ngii el 6 feet. Le kom mo confuse a rebeluu el uase tia mera el 6 feet. No. Sel 6 feet speaker a kmeed el 4 feet. Le ikel baeb el mei er a ikang a diak el bereked er tia el bertakl. Sei kid a kired el mo medengelii el ng kede mo mla mo se report er chelechang el ngar er a sel 10 feet, 9 feet. Oi. Se 9 feet er chelechang e Ibedul a sebeched el di se ng ngar er a 6. Me se er a March 15 el mei er chelecha el April 11, se er a bo lolai er ngii tir chelechang. Ng belkul a kmo se ng mla increase er a kmeed el di 2 feet. El ak ouchais er ngii me se el ralm a ngar er a kelmei. A uchul me ng mo er ngii a ralm er a Ngerimel. Sel ralm a ngar sel baeb er chelecha el de ngar er a Ngerikiil a omomb er ngii me ng lak er a Ngerimel. Tia el dam er a Ngerimel me er a Ngeruluobel. Ng ngar er ngii a chemars er sei, ungil chemars, me sei kmal ungil. Le ng omekek er tia kid el dirrek el olengeseu el omekek er tia el dam er a Ngerimel. Ng diak el ngar er a ikrel me a lii, ng diak, ngar er a chelsel. E kemam e Ibedul er se er a 22, March 22. E aki ngiluu a video el tmuu er a chereomel el mo er a ikel uaseng ng ralm el me mecheluch er a Ngerimel e speaker. Ng telutiud a ikel speaker. Ng diak a ralm. A ikel dulu el ouchais er a ikei a telutiud. Me a dulu el meklach er a lisel a meklach el oltobed a ralm, ng diak a ralm er ngii. Me sel ngar er a matangar a kum el mei me ng dikeang. Dirrek el diak el bo le ngelakl, ng diak el bo le nguu sel dam el rirellii el temporary er sel ikel a Ngerikiil. About from here, mo er kemiu, a dry. Dry, me di dirt el ua tiang. E sei kid el ngar er a matangar a kum el mei, sei kid el dirrek el sel lomomb a ikal bomb, e sei kid el a kerrekar a omtok er a brius. Le ng merael el mengurs er ngii el meltuu er ngii er a bomb, ng olengeseu er sel ngar er a bita er a Ngchesar e mera el mei. Ralm. Me tia e Ibedul a diak el kekerei el tekoi. Ng merael el mo klou el problem a lsekum kede melemolem el Ibedul a mei. E kumdasu e kumerang el uasei a chull a locha mo er ngii er a sometimes toward er a end er a May el Ibedul a June. Le ng kuk mo temel change a eolt. Ng di kired el omes er ngii el bek el chad el uasei tiang ua ngerang. Me ng kired el mo kid el rokui a kired el mo part er tia el solution el omes er ngii. E le ak sel longedecheduch a chairman e kurrenges e ng kumdasu e Senator Baules e kid a ousbech a udoud. Ng diak tia el SOS, tia el SOE, kid a ousbech a udoud. Le ki calculate er ngii er chelechang e kid a about, we spending 75,000 a day el kirel tiang. Me ng imens a 10 days e ng ngar er a 750,000 dollar a dousbech er ngii. Me kemiu el chad er a Olbiil er a Kelulau bo mdak e mo omes er tia el uasei mekerang me a president e mo tobed a udoud er chelechang el mesterir a rechad er a NOA, e kmal oba el, me tirka el chad er a National Emergency. Me lomes er tia el uasei kede mekerang er ngii. A de mer tia dekaititang e ng diak sebeched el solve er a problem. The only solve er a problem a kiriu el otobed a udoud, me a rechad a mo sebechir el schedule aika el urerir, e merekong e oureor every day el ongedmokl er tia el mo lmuut er a bo lungil besud. Sei kid a kuk kora osengek er tiang e Vice President er a Senate, me a ulak bika di soak el meskemiu a picture sel uasei a ralm a merael el mo diak. Aike el omecheluch er a Ngerimel a medidirt e President e te lutiud. Te lutiud. Di ua aika el uliull. Di ua a chetom el keburs sel bo lemeched el diak a ralm. E kid a ngar tiang e betok er kid a diak lodengei ikei me ng sel kusaod a ikei e ng locha diak modengei. I hope e ng sebechiu el challenge er kemiu e debong. Me bo dedak el rokui e domes el uasei ng ua ngerang, tia kired, tia klou el tekoi. It's a big problem el de face er ngii a rechad er a Belau er chelecha el kirel tia el. Me ak ulengit el uasei, chelecha el sils a Speaker, e mo omuchel a dedu kemiu me a Senate, me a President, obis, me tirka el chad er a tia el National Emergency, e de bai domes el kirel a udoud. Appropriate a udoud el kirel tiang e bo start tirka el oureor me lak dekaititekang. Sei kid a bedul a di soak el uaisei me merekong. Saul er sel comment er a Mister Skebong, e a ulaol a melemolem el open. Me a ungil tutau e Ibedul, kau me a Reklai me a President, me kemiu el ngar er a medal a tebel er chelecha el sils. Ibedul, a uchul e kede kldibel, ngii el ngar er ngii a chelebuul er a beluu er a Belau. E a uchul e kede kldibel er tia er chelecha el sils e Ibedul, kau me a Reklai, a Senate el mlo diak el kengei er sel state of emergency er a elii. Me a uchul e kede kldibel er tiang, a osiik a cheldechelel el uasei me kede mekerang e bo dmak, e mo oba ta el tekoi el omelemii el ngosuir a beluu er a Belau er tia el chelebuul el dengar er ngii. Me a kuk uldesuek e Ibedul, me dolengit er a Senator Whipps, me a Senator Ngirchechebangel, me a Senator Inabo, me a Senator Pierantozzi, me a Senator Sengebau. Bo ledechor el ouchais el uasei, ngera uchul me ng dimlak kim kengei er a state of emergency er a elii. Me kuk bo dodengelii sel uldesuir, e alta ng ungil, e kid el ngar tia el rokui a diak dodengei el uasei sei a bai ungil. Me dolengit er tir me loudersta er tir el ouchais el uasei ng dimlak kim kengei er ngii, le tia kid a kuk uldesuam, me bai dolengit er kemiu a rechad er a beluu er a Belau, me bo molab el mer tia el ki mo omdasu er ngii. Me debesterir a techall me bo louchais er kid. Ungil tutau e Mister President, me a ungil tutau e Ibedul me a Reklai. A ngak a ngklek er a Mark Ucherbelau Rudimch, el mo er a rechad el orrenges er a ikrel Belau er a rasio. Mister President, ngak a kmal mo kongei a ikel bla ledung a chetekakl el Senator Hokkons Baules. A uchul me de kldibel er chelechang, a Senate a mle kot a uar. E a sengkio a mle 4 el yes, e mle 7 a no. E mla er ngii a reasons el medung. Ngak a kuk mle reason er ngak e Mister President, me a chetekakl el Ibedul me a Reklai, a mle tekoi er a uchetemel a llach. Le kemiu a mengedecheduch er a rechad er a llach er a Olbiil er a Kelulau, e ng uai a ki bla mratify er a tekoi after the fact. A uchetemel a llach a kmo a President a diak sebechel el chengelakl er a 10 el klebesei a lak lolemolem el kongei a Olbiil er a Kelulau. Me se er a dimlak mkengei a Senate, e ng chengelakl a 72 hours me a lechub e ng 3 el klebesei. E a bo luriul a ki retroact er ngii. Ngak a diak a issue er ngak er a tekoi er a chelebuul, ak kongei aike el rokui el tekoi el molekoi.